No szczałeczka, witam wszystkich serdecznie, jak też pewnie widzicie, przygotowany, uczesany, spakowany na 3-dniowy wyjazd w góry. Jedziemy za chwilę na pociąg do Wrześni. Jestem już w Poznaniu, dokładniej pod dworcem zachodnim. O, proszę bardzo. Co, mam pociąg za 3 minuty albo za 20, ale pojadę tym za 20, bo nie będę się śpieszył, nie ma co, nigdzie mi się nie śpieszy, nie chcę się stresować, bym musiał biec, a tak sobie elegancko pójdę. Jak widzicie, dalej siedzę w pociągu, będę na miejscu za jakieś 3 minuty, ale zobaczcie, ten pociąg jest absolutnie pusty. Tam również nikogo nie ma. Ja jestem już na miejscu, jestem we Wrześni, możecie sobie zobaczyć dla niedowiarków. Także teraz idziemy na parking do Wojtka, ponieważ po mnie przyjeżdża i to u niego spędzimy dzisiejszą noc. Co dobrego robisz, Wojtuś? Ja robię, powiem tak, kurczaczek w sosie śmietanowo-cebulowym i do tego makaronik. Patrzcie, co tutaj mamy. Ogóreczki domowej roboty. No i mamy już kolejny dzień. Jestem tutaj z Wojtkiem. Wojtuś nas pakuje do auta. Tutaj pan kierowca. Co, Wojtuś, powiesz o wczorajszym meczu Realu z Bayernem? O zachowaniu Kamavingi. Nie wypowiem się na temat tego zawodnika, mogę się schować co najwyżej. 4 godziny później jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Tutaj pani nam pozwoliła stanąć. Stoimy sobie. Patrzcie, wchodzimy tam na skopca. 724 metry nad poziomem morza. To nie są przelewki. Też widzicie. Outficik jest. Czekaj. Halo? Spodenki, buty. 622 metry nad poziomem morza. Jeszcze 102 metry przewyższenia, ale zobaczcie na to coś. Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda ciekawie. Jak widzicie, jesteśmy na szczycie. Tylko coś nazwa się nie zgadza, bo źle poszliśmy. Poszliśmy w prawo, nie w lewo, ale zaraz nadrobimy. Patrzcie, po lekkich komplikacjach dotarliśmy. Skopiec 724 metry nad poziomem morza. Mamy to. 100 metrów dalej punkt widokowy. No taki nie najlepszy, ale nie jest zły. Jesteśmy na parkingu pod szlakiem. No bo masz za dużo właśnie. Idziemy na wodospad Szklarki. Zrobiliśmy zakupy w międzyczasie, żeby było co jeść. Kupiłem sobie jakieś delicje, loda jagodowego i w sumie nie wiem co jeszcze. No. Dobra, i moi drodzy, jesteśmy na pierwszym stopie podczas naszej wycieczki. Tutaj mamy schronisko jakieś, rzeczkę i uwaga, uwaga, uwaga. Łopa! Zobaczcie, jak ładnie sobie płynie ta woda w tych kamieniach tutaj. Takie gładziutkie są. A z drugiej strony takie śliczne skałki. Musiał dłużej biec. Powiem wam tak, widzowie. Pojechaliśmy w góry, miały być góry, a to nie ma góry. Idziemy po płaskim, jakieś drzewo leży. Wojtek, co o tym sądzisz? Chujnia, chujnia. Są jakieś pagórki, nie góry. No co mogę ci powiedzieć, no. Pierwszy postój na jedzenie nad rzeczką. 4 krosanty zjedzone oraz skir wypity. Tak wygląda rzeczka. Bardzo ładnie. Tutaj pozostałości jakiegoś mostu. Spróbuję przejść na drugą stronę. Nie będę zgrywał bohatera. Obstrałem majty i przeszedłem mostem. Straszny zaber. Rerekumkum. Zobaczcie, zaczyna się to, co lubimy, czyli jakieś takie górskie tereny, przewyższenia, w końcu coś się będzie działo. Drugi postój, taki krótszy, ale bardzo ładne widoczki. Bardzo ładne widoczki są. O. Co mogę powiedzieć, moi drodzy? Jak też pewnie widzicie, kortyzol zerowy. Zobaczcie, tam jaki widoczek. Tam też bardzo ładnie. Śnieżek jeszcze jest. Za mną, nie wiem czy widać, schronisko pod Ławskim Szczytem.
Zaraz tam sobie usiądziemy, coś zjemy i pewnie będziemy schodzić, bo się robi późno, żeby nie schodzić po ciemku. Godzina 18, zaczynamy schodzić. Dzisiaj spokojna trasa, bez żadnej napinki. Tutaj Wojtek coś świruje. Na ładny widoczek. A tu w sumie nic nie widać. Co powiesz, Wojtuś? 6-7, dotarliśmy do schroniska, nie ma tu ładne widoczki, ale nie ma zbytnio dużego wysiłku tutaj dzisiaj. Tak zwane podbiegi. Jutro zobaczymy, co będziemy kminić. Kurde, ci noga ucieka. No bo No, ty... znaczy prawa. Prawa. No i teraz? No. A w tą... No ciężko, nie? Nie, bo noga... Za szybko. Co mogę powiedzieć? Jest pięknie. Ptaszki ćwierkają. Schodzimy sobie ekipą, która mnie wyprzedziła. Po prawej stronie jest ładny widoczek, ale nie będzie tego widać, bo są drzewa. Niestety zasłania, ale jest bardzo przyjemnie. Niestety nastąpiły pewne komplikacje. Wojtuś nasz zagubił, nasz przewodnik. Także trzeba nadrobić. Idziemy jakimś innym szlakiem, bo musimy dojść do naszego głównego. Rozmaicić szlak troszeczkę, żebyśmy nie wracali tą samą drogą, to są pomówienia. No, także idziemy jakimś innym szlakiem i Idziemy zaraz teraz dojdziemy do czerwonym naszego szlakiem. głównego. Doskonale wiem, gdzie jesteśmy. Dobra, godzina 22, jesteśmy już w apartamencie. Wojtuś oczywiście gotuje, wszystko na swoim miejscu, jak na razie robi sobie pierogi. A ja pokażę, co kupiłem w Biedronce. Pizza Appetito 1 kg, tylko jest pewien problem, ponieważ tak wygląda lodówka i ona się nie zmieści do zamrażarki, więc będzie trzeba ją połamać, a drugim problemem jest to, że nie ma piekarnika ani mikrofali, więc będę musiał ją robić na patelni, natomiast zaraz wlatuję nasze smaki, pierogi ze szpinakiem i serem dzisiaj na kolację. I co jeszcze jest? Kilogram gołdy za 14 PLN-ów do promocji, szyneczka, 4 chleby tostowe, także będzie co jeść. Jak widzicie, Wojtuś dalej gotuje tosty. Nie ma opiekacza ani tostera, więc trzeba na patelni. Ale już nie na wodzie, tylko na mleku. Ale uwaga, uwaga. Zobaczymy, co Wojtuś wyszpącił dla mnie. Tak wygląda posiłek. Pierogi z tostami. Także uwaga, testujemy. Dobre pierogi, Wojtuś. Jakie? Dobre. No to najważniejsze. I jeszcze tościk. W ogóle... Tościk też zajebisty. No i mamy już następny dzień, godzina 8:30, siedzimy sobie z Wojtusiem. Patrzcie, co przygotowałem. Tosty, jajóweczka, herbatka. Żyć nie umierać, co powiesz, Wojtuś? Smacznego. Jesteśmy pod świątynią Wang. Tutaj bardzo ładna sceneria, jakiś cmentarz. Tutaj główna atrakcja naszego wyjazdu. I taki widoczek na Karpacz. Oczywiście remonty, także można się poczuć jak w Poznaniu. Elegancko. Gdzie dzisiaj idziemy, Wojtek? Od ciebie, to czek. Czy nie ma jeszcze pomysłu? Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo kiedy wrócimy. Ciężkie życie. Zobaczcie, w tym kościele w 1814 roku została przeprowadzona pierwsza runda wyborów do Zgromadzenia Narodowego w Norwegii. Tak, to są męskie rozmowy. 6-7. Tutaj mamy tak następujące. Proszę zobaczyć. Ciężkie życie influencera. Tak sobie ufamy i koniec. Jest? Ładnie. Pierwsza przerwa dnia dzisiejszego. Jesteśmy w schronisku Samotnia, tutaj z ekipą. Sobie zaraz zjem delicję. Tutaj napój ojcze, woda, tutaj kawka Kasi, marcheweczki, najtańsze żelki, o batonik
Jabłko. Wojtuś zdrowo, jabłuszko, tiktoczek, influencer. Robota. Wiaterek się trochę uspokoił, natomiast nie ukrywam, że dość mocno wiało, dlatego jest The North Face'ik. Elegancko, bardzo ładny widoczek, słoneczko, natomiast tak jest zimno, patrzcie, tam jest śnieżka, zobaczcie w ogóle ile tutaj mamy śniegu. Ja bym powiedział, że pod metr podchodzi. To jak sądzisz, Wojtuś, ile tu może być? Zaraz przetestujemy, zobacz. No tak powyżej, 60-70? no trochę powyżej kolana. Mamy to, moi drodzy, Krokonoski Narodni Park. Oficjalnie jesteśmy w Czechach. Woo! Dobra, jesteśmy pod Lucny Budą w Czechach. Zobaczcie, jaki tutaj mamy obrazek. Ale oprócz tego jest jeszcze bardzo ładny pies. Nie chcę do niego podchodzić, bo jest duży. Ale jest ładny. Nie wiem, o co chodzi w tym schronisku, ale zobaczcie, tutaj można kupić w automatu Cola Pet Bonaqua. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak taka stołówka, jakaś drewniana. W sensie podłoga jest drewniana. Siedzimy w jakimś takim wiatrołapie. Niestety miała miejsce nieprzyjemna sytuacja, ponieważ zostaliśmy ze stołówki wyrzuceni przez obsługę. Prawdopodobnie przez to, że zacząłem nagrywać, ale nie ma się czym przejmować, ponieważ nie każdy to rozumie. No, co mogę powiedzieć? Nie pozdrawiam tej pani. Pamiętajcie, w górach najważniejsze jest paliwo. Dinozaury, 2 peleny za paczkę. Będę świecił w nocy. Uwaga, moi drodzy państwo, mamy to! Nareszcie! Koniec tego piaskośniegu. Mamy kładeczkę. Idziemy sobie tutaj z Adasiem. Tam góra, do której zmierzamy, Śnieżka, potężny szczyt, najwyższy w tym pasmie górskim. No, planowane podejście 15 minut, zobaczymy ile to zajmie. Żarty się skończyły, finalnie wchodzimy na Śnieżkę. 1603 metry, to już nie są przelewki. Może być problem z tlenem. Wieje. Tak jak Wojtuś mówi. No, jesteśmy już troszkę przed szczytem, niestety bez raczków się nie obejdzie. Zaraz będę ubierał, Wojtuś ma już przyszykowane. Dla widza pokażemy, jak to się prezentuje. Jesteśmy już na Śnieżce i pomimo tego, że jestem tutaj trzeci raz w przeciągu miesiąca, to i tak się cieszę, ponieważ pierwszy raz w życiu mam takie widoki na Śnieżce. Zobaczcie, jak ładnie. Także pomimo tego, że jestem tutaj szósty raz, to nie narzekam. Ładna widoczność, fajnie. Robimy speedrun jedzenia kabanosa. O, było. Nie chcę więcej. Uwaga, Wojtkowi strzeliła guma. Na szczęście w raczkach. Wiesz, w tą stronę jak Jako Będzie- były będzie student kleił. Politechniki Poznańskiej sobie poradzę. No jest to majster, będzie kleił. Szolik nie. Czapka to nie jest zbyt cool, ale też ciepło będzie. Na reggae?
patrzcie ile to jest śniegu, tak bym powiedział, że z pół metra, a to są stoły. Jak byliśmy miesiąc temu, niecały, przy tych stołach, to one były całe przykryte śniegiem, także ładnie stopniało. Tak samo zresztą z tymi kosodrzewinkami, które tutaj widzicie, to one też były całe przykryte śniegiem jeszcze miesiąc temu. Godzina 20, jesteśmy pod schroniskiem Samotnia. Pokażę wam widoczek, już jest całkowicie pusto. Nie ma turystów. Za chwilę się zbieramy z powrotem do Karpacza. Natomiast jest pewien problem, ponieważ mam buty mokre na wylot. Jak też widzieliście, trasa do najprzyjemniejszych nie należała przez ten piasko-śnieg. No i są całe przemoknięte skarpetki, buty, także będzie trzeba wysuszyć, ale wątpię, żeby wyschły do jutra. Także będziemy coś szpącić. Dobra, trudno. Żeby jest upośledzona, zobacz jak ona skacze. Upożaba. I ona jest chora. Jestem już w apartamencie po całodniowym hajku. Ekipa jest w Dino na zakupach, ja nie potrzebuję nic, ponieważ jestem mocno wyposażony. Uwaga, pokażę wam co mnie czeka. Zaglądamy do lodówki, potem do zamrażarki. Co my tutaj mamy? Kilogramowa pizza. Oj, czekajcie. Zobaczcie to, co mnie dzisiaj czeka na kolację. Pizza familijna, Appetito 1 kg. Uwaga. Appetito przełamana na pół za pomocą rąk, ponieważ nóż sobie nie był w stanie poradzić. Zobacz. Ale to będzie smakować. Ślinka cieknie. Połowa połówki Appetitu już jest zrobiona, a zobaczcie jak to się prezentuje, jak to pięknie pracuje. Kolacja już jest gotowa, jak też widzicie, super się to prezentuje. Niestety podczas smażenia odpadło trochę zawartości, natomiast to nie jest problemem, dlatego sobie urozmaicimy. Wędlina, serek. Ej, Mikołaj! Tak wygląda gotowe danie, coś pięknego. Niestety nastąpiły pewne komplikacje, mieliśmy w planach jechać do skalnego miasta w Czechach, niestety po raz drugi dowód rejestracyjny nie został ogarnięty i lipa z przekroczeniem granicy, dlatego dzisiaj po raz drugi idziemy tym samym szlakiem w kierunku wodospadu Szklarki. No i co? Atakujemy Czechy! No tutaj ja wstałem spokojnie, myśmy mogli trzymać z 5 km na godzinę. Jesteśmy znowu pod schroniskiem, pod Ławskim Szczytem. Tam jest schronisko. Tu jest Wojtuś, czekamy na resztę ekipy. Tutaj Błeczki. Bardzo ładny widoczek. Kolejka do toalety jest bardzo duża, z 15 osób. Jak byliśmy tutaj przedwczoraj nie było nikogo. Teraz no jest pełno, jest pełno. Dobra, przerwa skończona. Podchodzimy pod szczyt. Najintensywniejsze podejście teraz. Czeka nas ile? Kilometr 100 i 240 pod górę. No nie jest to nic imponującego, ale zdecydowanie najwięcej jak pokonaliśmy do tej pory podczas dnia dzisiejszego. Jak na razie jest coś takiego, zobaczymy co będzie dalej. Czas nas goni, niestety nawigujący się nie popisał i poszliśmy złym szlakiem, także się wracamy. Po lekkich komplikacjach docieramy na szlak docelowy. Ja założyłem sobie raczki, żeby było łatwiej i się mniej ślizgać, chociaż przy takim podłożu nie ma to większego znaczenia. Wojtuś z jednym raczkiem, ponieważ wczoraj mu się rozpadł jeden, także widzimy się na szczycie.
minęliśmy czeską budkę, schodzimy w dół w stronę wodospadu Pańcawy. No i tyle mam wam do przekazania, widzowie. drodzy. Jesteśmy już oficjalnie w Czechach. Dokładnie. Drugi raz w ciągu 2 dni, reszta ekipy jeszcze tam idzie. I tam masz takie, żeby ci nie sknęło. No i dotarliśmy do miejsca docelowego, jesteśmy przy wodospadzie Pancawy. Tak się on prezentuje. 148 metrów wysokości, najwyższy wodospad w Czechach i w całych Karkonosach. Bardzo ładny widoczek, tam w oddali widać Śnieżkę. Tam jest widoczek na Śnieżne Kotły. Także co, za chwilę będziemy wracać. Do zobaczenia! Zaczynamy schodzić. Byliśmy z Wojtusiem łącznie na 2 wodospadach, jak też widzieliście. Niestety reszta ekipy załapała się tylko na jeden i zaczęła schodzić wcześniej. Także mają nad nami jakieś 40 minut przewagi, przynajmniej mieli. Pokażę wam też widoczek. Niestety nie mam swoich kików, ponieważ oddałem je. No w zasadzie pożyczyłem, niestety nie mam swoich kików, także kolana dość mocno oberwą, no ale co mam zrobić? Update, drodzy widzowie. Kolega zaliczył szlifa. Pokaż dupę. Proszę widzowie. Zachciało się chodzić po błocie, zachciało. No, a mogłem wybrać śnieg, ale stwierdziłem, że błoto będzie lepsze. No ale na śniegu jak się przewróciłem, to nie ma śladów przynajmniej, a na błocie Ale to... jest ciekawie. Wybraliśmy wersję z większą dawką adrenaliny, no i naprawdę jest ciekawie, nie? No co mogę powiedzieć, każdy mój wyjazd w góry w zimę kończył się glebą, co najmniej jedną, także jest odhaczone, także dobrze. No, pozdrawiam. No, jesteśmy znowu pod schroniskiem, pod Łapskim Szczytem. Zejście zostało zakończone. Finalnie ja zaliczyłem 3 gleby, 2 razy na śnieg, raz na błoto, Wojtuś 2. No i udało nam się wyprzedzić 2 muszkieterów. Nie mam pojęcia jak to zrobiliśmy, ponieważ mieli 40 minut przewagi, natomiast teraz na nich czekamy i będziemy powoli schodzić do auta. Co mogę powiedzieć? No, jesteśmy już na parkingu. 4 godziny drogi przed nami. To na tyle.